Хәерле көн. Сәлам. Һеҙҙе йырлы моңлы сулпылар тапшырыуында беҙ виртуаль алып барыусылар. Мин Розалия. Һәм мин Тамьян. Сәләмләйбеҙ. Сулпылар бәйгеһен ҡатнашыусыларыбыҙ яратып һәм түҙемһеҙләнеп көтөп ала икәне сер түгел инде күптән. Эйе, сөнки тап сулпылар йыр-моңға һәләттәре булған балалар өсөн ҙур сәхнәгә тәү аҙымдар, ижад ҡанатын нығытыу урыны булып тора. Эйе, йыл һайын сулпыларда йөҙәрләгән һәләтле ҡыҙҙар һәм малайҙар ҡатнаша. Розалия, беләһеңме иң оҡшағаны миңә нимә? Юҡ, нимә һуң? Әйт тә ҡуй инде. Ҡатнашыусыларҙың бәйге барышында үҫештәрен билдәләү. Мәҫәлән, беренсе турҙа улар әҙерәк ҡурҡып, ҡыйыуһыҙ ғына оялып сығыш яһаһа, киләһе турға асылалар. Сөнки таныш ағай-апайҙар, дуҫтар бар тип белә. Финалда инде рәхәтләнеп йырлайҙар. Эйе, шулай. Әйҙәгеҙ бөгөн сулпылар 2023 финалсыларының төрлө турҙағы сығыштарын ҡарайыҡ. Әйҙә ҡарайыҡ. Руфина Әхмәтйәнова, иң ҡыйыу йырсы номинацияһына лайыҡ булған ҡыҙ. Руфина Мәләүез районынан. Ул бик аралашыусан. Йырларға, бейергә, һүрәт һәм видео төшөрөргә ярата. Мин финалны ныҡ итеп көттөм. Минең менән бөгөн әсәйем, атайым һәм уҡытыусым килде. Мин финалға әҙерләнем күлдәк, бер матур дәртле йырны. Йырым минем Гөлкәйҙәрем. Бик күп йыр бәйгеләрендә ҡатнаша. Урындар ала. Сулпыларға әҙерәк үҫкәс еңеү артынан мотлаҡ киләсәкмен ти. Уңыштар ғына теләйек. Сулпыларда үткәнде миңә уҡытыусым әйтте, мин бик шатмын. Мине йырларға әсәйем өйрәтте, ул балалар баҡсаһына эшләп йөрөй. Мин конкурстарҙа ҡатнашам бик күп. Сәхнәгә сыҡҡас, жюриларны ҡурҡмаҫҡа кәрәк һәм өйҙә кеүек йырларға. Минең девизым алға һәм алға. Tabalmana
Кайда Хайрайхан Дугасқа ерін башқарып, иң югары мәрәй алып, Руфина киләһе турга үтте. Жюри кәңәшләрен колагына элеп, икенче турга тагыла ныграк вокал менән шөгыльләнеп килде. Әйдәгез хәзер икенче тур сыгышын караек. Әйдә. Икенче турга без укытучым Ләйсән Венәрисов менән бер дәртле матур йыр хайладык. Һәм без әсәем менән күлдәк тектердек. Минем өчен йыр ул күңел дөньяһы. Елмаю. Мин үземне сәхнәләрне кылатаям. Минем өчен бұл конкурста катнашу да, еңеү дә бик мөһим. Сөнки күп һынауҙарҙы үтеп, мин үҙемне үҫтерәм. Urmanda dur gitsem Rahimi kekilege Dedeklerle oynap gülüm Bayram edip yürüge La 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 Orkesterna la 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 Минем тормышым, ул минем гаиләм, якындарым һәм яраткан шөгыльләрем. Мин йырларга, бәергә, шигырь ятларга, сурәт төшерергә һәм хайвандар менән уйнарга нык яратам. Минем зур хыялым хайвандар менән аралашу, уларны аңлау. Виртуаль дөньяла тап ошо һәләттәргә ия булһым килә. Хатта уларны йырларга өйрәтеп, виртуаль концерттар оештырһым килә.
Руфина Ахметьянова, Мәләвез районы. Без бүген Сулпылар 2023 финалчысы Руфина Ахметьянованың сыгыштарын каранык. Окшанымы һезгә? Окшагандыр дип ышанабыз. Һәр адна без яңа финалсыны күрһәтеп барасакбыз. Әйе, безнең менән булыгыз. Сулпыларны карарга онытып куймагыз. Бүгенге без һезнең белән хушлашабыз. Һезнең менән бүген без виртуаль алып баручылар Тамян Һәм Розалия булды. киләһе арнага тиклем. Хушыгыз.